Nyob zoo, ntawm no kuv yuav los hais txog zaj dab neeg uas neej neeg qub qub puag nyob rau puag txheej thaum ub lawm. Zaj neeg no yuav hais txog ob kwv tij uas yog niam tij thiab tij laug thiab tus kwv. Yog ntawd cia peb sawv daws los sib koom nrog kuv mloog kev lub sij hawm no. Puag thaum ub muaj ob kwv tij, niam txiv tuag tag ntxov ntxov lawm, tshuav nkaus tus tij laug thiab tus kwv nkawd ob kwv tij lawm xwb nyob ib lub tsev txom txom nyem. Yog li ntawd tau tsis ntau xyoo tom qab tus tij laug thiaj li mus coj tau ib tug poj niam los nrog nws nyob. Yog li ntawd tshuav tus kwv ib leeg ces tau tsis ntev tus tij laug thiab niam tij nkawd lub siab tsis ncaj tsis ncees, nkawd thiaj li hais tias, Me kwv, wb yuav faib koj mus nyob koj ho wb yuav nyob wb, rau qhov hais tias peb nyob tsis tau ua ke lawm. Yog li ntawd tus tij laug thiab niam tij nkawd thiaj li faib tus kwv hais tias, Koj mus nyob ib leeg tso ntsam, wb faib koj, koj mas yuav tsob ntoo ntsam qab tsib taug thiab. Koj mus nyob ntsav na, ho koj niam tij wb mas wb yuav tag nrho vaj tsev tuam liaj teb ib huam na. Ces niam tij tij laug nkawd ntiab ntiab tus kwv ces tus kwv thiaj li ua tsis tau zaj twg, tus kwv thiaj li ua ib siab mus ua ib lub tsev me me quas nyob rau nram hauv paus ntoo, tsob ntoo. Yog li ntawd thaum uas tsob ntoo ntawd nws thiaj li loj tuaj thiab tsob ntoo ntawd thiaj li tawg paj txi txiv zoo nkauj, cov txiv ntawd los qab ntxim qab tshaj plaws. Yog li ntawd thaum lub caij uas tsob ntoo ntawd tawg paj txi txiv ces thaum cov txiv ntoo siav siav thiab tsw ha ntxiag uas tsob ntoo ntawd mas txi tau ncw thiab zoo nkauj kawg nkaus, ntxim qab kawg nkaus li. Muaj ib hnub, muaj ib tug noog dav khaub xib thiaj li ya ntxov plawg los tsawm ntua saum tsob ntoo ntawd mus thiab noj cov txiv ntawd tsuag tsuag. Ces tus kwv thiaj li tawm plaws hauv tsev tuaj hais tias, Noog yog noog, es cas kuv twb txom txom nyem kuv tsis muaj dab tsi noj, es tshuav tsob nyuag txiv ntoo koj kuv noj tsob koj yug kuv txoj sia lawm xwb, es yog koj tseem los nrog kuv noj thiab es kuv yuav noj dab tsi? Es thov koj tsis txhob los noj kuv tsob txiv ntoo lawm. Ho tus noog hais tias, teb nws hais tias, Koj tsis txhob txhawj, kuv tshaib plab heev kuv los noj koj tsob txiv lawm, tiam sis kuv hais rau koj hais tias, koj hmo no koj cia li xaws ib lub hnab kom tawm thawj tsim nyog, tag kis sawv ntxov koj sawv ntxov ntxov thaum lub hnub tsis tau kaj tsis tau tshwm tuaj koj sawv, cia kuv los coj koj, wb yuav mus muab nyiaj no lauj. Cia li ntawd tus kwv hais tias, Ua li os noog. No ces tus kwv, tus noog ntawd txawm cia li ya rov qab lawm. Cia li ntawd hmo ntawd tus kwv thiaj li sib sab ib hmo coj los xaws lub khaub hnab. Yog li ntawd tus kwv xaws tau lub khaub hnab lawm tag kis sawv ntxov ces tus noog thiaj li ya ntxov plawg ntxov ntxov los tsawm ntua rau ntawm tus kwv ntawd lub qhov rooj. Ces thiaj tias, Koj sawv ces wb yuav mus tam sim no lauj. Ces tus kwv thiaj li tawm plaws tuaj thiab nce los saum tus noog ntawd caj qaum. Ces tus noog no thauj kiag tus kwv ya mus peb roob peb hav mus puag tim lub qhov chaw uas hnub tuaj ntawd, muaj ib lub qhov nyiaj qhov kub. Yog li ntawd tus noog ntawd thiaj li tias, Kuv nyob ntawm no soj ntsuam, es koj cia li nqig mus hauv lub qhov nyiaj qhov kub, koj yuav yuav nyiaj los koj khaws nyiaj, koj yuav kub los koj khaws kub, es koj yuav yuav ntau pes tsawg koj yeej meem khaws pes tsawg kom puv koj lub hnab ko ntag, es koj khaws sai sai na, sij hawm mas sai sai xwb. Tos lub hnub tawm tuaj ces wb kawg tuag xwb os, ces koj yuav tsum khaws kom sai li sai tau, lub hnub tsis tau tawm tuaj koj yuav tsum los txog saum no es kuv thauj wb yuav khiav rov qab mus na, hnub tawm tuaj mas wb thiaj li khiav dim os. Ces tus kwv ntawd thiaj li tias, Ua li os noog. Ces noog thiaj li thauj tus kwv ntawd ya ntxov plawg mus txog ntua ces tus kwv ntawd thiaj li mus khaws tsuag tsuag, khaws nyiaj khaws kub ntim tsuag tsuag rau hauv tus kwv lub hnab ntawd tau ib seev. Ces tus kwv ntawd tab tom tseem khaws ob peb lub thiab ces tus noog thiaj li tias, Plub! Me kwv, koj sai sai na, tam sim no nkauj hnub twb sawv ntxuav muag lawm, Yog li ntawd koj sai sai los tam sim no na, yog koj mam me me thiab nkauj hnub tawm tuaj mas wb yuav kawg tuag na. Tus kwv tias, Ua li kiag, tos me me thiab khav peb lub ntxiv. Nyob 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 me ntsis nkauj hnub twb ntxuav hniav tag ntxuav muag tag, tus hluas rov qab tias, Plub, me kwv, koj sai sai os, hnub twb yuav tawm tuaj twb ntxuav muag ntxuav hniav tag twb tawm tuaj, koj tsis los ces tam sim no ntshe wb yuav kawg tuag. Tus kwv thiaj ya ntxiag los, ces kwv los khaub hnab kub thiab khaub hnab nyiaj nkawd thiab, ya ntxiag caij nkaus tus noog caj qaum ces tus noog li ya ntxov plwb peb roob peb hav los lawm lauj. Ces los txog ntua, tus noog thauj tus kwv los txog ntua rau ntawm qhov rooj ntawd thiab ces tus noog ya kiag rov qab lawm no. Yog li ntawd tus kwv thiaj li coj tej nyiaj tej kub ntawd coj los txhom vaj txhom tsev ua zoo vaj zoo tsev. Hauv tsev mas hauv plag mas pua nyiaj pua kub xwb lauj, me qhov rooj mas pua nyiaj pua kub, qaib twb cuab nyiaj cuab kub pub qaib xwb lauj, pub qaib pub npua xwb. Yog li ntawd ces tus kwv muaj nyiaj txiag thiab nplua nuj heev kawg nkaus. Muaj ib tag kis ces tus tij laug thiaj li tuaj pom, thiaj tuaj xyuas tus kwv seb yog leej twg ces nplua nuj ua luaj. Ub, tuaj txog no ua cas tus kwv muab cuab nyiaj cuab kub pub qaib xwb. Tus tij laug tias, Me kwv, ua cas koj yuav muaj nyiaj muaj kub luaj, koj yuav muab tej nyiaj tej kub no coj los pub qaib xwb? Ces tij laug ntshaw, ces tus tij laug thiaj li khaws cov nyiaj tej kub uas pov pub qaib ntawd. Tus tij laug ntawd thiaj li khaws tsuag tsuag ib co ntim rau hauv hnab tsho. Ces tus kwv tias, Tij laug, koj txhob khaws cov ko, kuv pub qaib lawm xwb ces koj los ces kuv mam tsuj ib qho rau koj nqa mus tsev, mus pab koj lub neej. Ub, tus tij laug txog tsev los zaum rau hauv tus kwv lub tsev ces tus tij laug saib os, tsev mas ci ho ci nplaj, nyiaj kub mas pua ci hob zoo nkauj ua luaj tiag. Tus tij laug thiaj tias, Me kwv, ua cas koj niam tij wb muab koj faib es koj txom txom nyem, koj nyob lub tsev khaub khaub hlab zov toj ntoo xwb, ua cas ua nim no koj yuav muaj txiaj nplua nuj ua luaj li lawm, yog tim zaj twg? Koj qhia kuv tij laug seb. Tus kwv thiaj teb hais tias, Tij laug, niam tij neb siab tsis zoo, neb muab kuv faib, neb tsis muab yam dej tsis rau kuv, neb kom kuv yuav tsob nyuag ntoo no xwb, tab sis muaj ib tag kis muaj ib tug noog dav khaub xib loj loj los noj kuv tsob txiv ntoo ces kuv hais kom nws kom txhob noj noj kuv tsob txiv ntoo, kuv tsis muaj mov noj, kuv noj tsob ntawd yug kuv txoj sia xwb. Tab sis tug noog teb hais tias kom kuv tsis txhob txhawj es nws yuav coj kuv mus muab nyiaj muab kub no ces tus noog los noj kuv tsob txiv ntoo no tag ces nws thiaj li coj kuv mus muab nyiaj muab kub ces nim no kuv thiaj li nplua nuj li no tiag tij laug. Ob, tus tij laug ntawd hais tias, Ob, me kwv lauj, yog tias muaj tseeb li koj tiag na, thov cia muab tag nrho koj niam tij tej liaj tej teb tej vaj tej tsev ib huam pauv tag nrho rau koj ib yus koj tsob txiv ntoo xwb koj puas kam ne? Tus kwv tias, Nyob ntawm niam tij tij laug neb xwb mas, neb pom zoo no los neb kuj yuav los yeej tsis ua cas thiab mas. Tus tij laug tias, Kam kiag no lauj, ua li kiag no, ua li kuv tij laug hais kiag xwb na, wb muab tej vaj tej tsev, tej liaj tej teb tag nrho cob tag nrho rau koj, pauv koj tsob nyuag txiv ntoo xwb, wb mam los yuav koj tsob txiv ntoo. Txhua yam hauv wb muaj lub neej ces tej liaj teb tej vaj tsev muab cob tag nrho rau koj. Ob, tus kwv tias, Ua li, yog neb pom zoo, neb tij laug neb pom zoo ntawd, kuv kwv kuv yeej txaus siab tag nrho. Ces tus tij laug thiab niam tij nkawd thiaj yuav tus kwv tsob ntoo, ho tus kwv mas yuav tag nrho tus niam tij tij laug tej liaj tej teb huam lug lawm lauj. Ces rov qab txog lub caij ua txiv ntoo siab siab lauj, ces tus noog ntawd rov qab ya los noj tus tsob txiv ntoo ntawd dua ces muaj ib tag kis sawv ntxov ua cas nrov plig plawg nraum zoov, txaij tsawj nkaus saum tsob ntoo ntawd noj txiv ua vij ua voog. Ces tag kis sawv ntxov xwb ces tij laug txawm tawm plaws qhov rooj, tij laug tias, Ua, noog, noog, koj tsis paub hais tias wb twb txom txom nyem tsis muaj dab tsi noj, wb noj tsob txiv ntoo ko yug wb txoj sia xwb, ua cas koj tseem los noj wb tsob txiv ntoo thiab lauj, wb yuav ua cas tsis dab tsi noj lauj? Koj tsis txhob txhawj tij laug, ces kuv noj koj tsob txiv ntoo lawm los yog koj kam no ces cia kuv noj koj tsob txiv ntoo, kuv mam li coj koj mus muab nyiaj muab kub. Tij laug tias, Ua li os. Tus noog tias, Tag kis koj hmo no koj txawm xaiv lub hnab na, xaiv lub hnab cia tag kis kuv los coj koj ib mus muab nyiaj muab kub. Ces tus tij laug mas siab loj tsis loj li lauj, hmo no ces nws xaws tib lub khaub hnab tsaj os, loj tsis loj ntev tsis ntev li. Tij laug ntawd xav hais tias, sim neej no tam sim no mas kuv xaws lub hnab no mas ua yauj, yog kuv nrog nws mus muab nyiaj muab kub mas kuv yuav muab tib khaub hnab seev loj tsis loj li los mas ua yauj, kuv mas yuav nplua nuj tshaj nws kwv ntawd. Nws kwv mas tsuam thiaj kam tau kuv. Tus tij laug mas siab phem xav li. Ces hmo ko tij laug xaws hnab ib hmos pom kev lug ces tag kis sawv ntxov tuaj nug ya kiag rov qab los txog. Tij laug, sawv ntxov tuaj qhov tij rooj tuaj ces kuv thov koj mus muab nyiaj muab kub. Tij laug ya ntxiag ceej nkaus saum tus noog ntawd caj qaum, tus noog ntawd ya peb tsoob peb hav tiag liag mus tsaws ntua tim qhov nyiaj qhov kub. Ub, tij laug tias, tus noog tias koj ya ntxiag mus muab nyiaj muab kub sai li sai tau na, es koj muab tsis tsuag ces koj rov los ces ib yam mus tsav ntsis niam nkauj hnub tawm tuaj ces ziab ces ib yam kawg tuag xwb ces koj mus muab sai li sai tau lub sij hawm nws nkauj hnub tsis tau sawv na. Tij laug ua li kiag, tij laug ya ntxiag mus qhov nyiaj qhov kub ces yus, tij laug mas siab loj tsis loj li. Maj mam xaiv maj mam xaiv os, khaws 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 lub khaub hnab tsaj mas tib si mas loj tsis loj siab tsis siab. Yuav khaws tau tag lub hnab tsaj los tus noog tias, Plaub, sai sai los tij laug, nws nkauj hnub twb sawv lawm, koj mam ib ntsis nkauj hnub twb ib kawg tuag. Tij laug tias, Mam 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 ib pliag thiab tso, kuv tseem khaws tsis tau pub. Khaws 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 ntxuav hnab khaws tib hnab ceev ceev tag, nkauj hnub tias, Plaub, sai sai sawv tawm plaws los, koj tsis los ib ntsis ces nkauj hnub tawm tuaj ces ib kawg tuag xwb lauj no ces ib ntsis ces tij laug tias, Ub, mas mas cia kuv khaws ob peb lub thiab tso. Tus tij laug khaws hnab puv tag lawm tseem khaws ntim tej hnab tsig hnab tshoj thiab tseem ntim hauv khau tej du lug thiab, tus tij laug mas siab loj tsis loj li. Tus noog tias, Plaub, saib niam nkauj hnub twb ntxuav muag tag ntxuav hniav tag lawm, sim no niam nkauj hnub twb tawm tuaj lawm, yog koj mas mas ib kawg tuag. Tus tij laug tias, Mas mas kuv tseem khaws tsis tau puv hnab tsig hnab tshoj thiab, mas mas ib pliag tso. Ub, mas mas ces tus noog tias, Plaub, yog koj tsis los ces tam sim no ces ib kawg tuag lauj no ces nkauj hnub tawm plaws tuaj ces ua yuav tus tij laug niag noog ces khiav ya peb tsoob peb hav rov los lawm lauj. Ces nkauj hnub tawm plaws tuaj ces tij laug khiav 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 los txog pem ntug no na, ub, niag noog khiav noog lawm ces thaum no niag nkauj hnub tawm plaws tuaj ces ua yuav kub tsis kub li lauj, ntaiv tsis ntaiv li lauj ces nkauj hnub muab niag tij laug siab phem no ziab ziab tuag kiag qhuav nkig nkuav. Ub, ces zaj dab neeg ces tshuav tus kwv no ces tus kwv no thiaj li los siab zoo ces tus kwv no thiaj los ua lub neej muaj nyiaj txiag, muaj txiag nplua nuj vam meej lawm lauj. Ho niag tij laug thiab niam tij siab phem siab tsis zoo ces ub, txoj kev puas tsuaj puas ntsoog ces tuag rau ntawm txoj kev siab phem thiab siab hlob siab tsis zoo. Yog ntawd zaj dab neeg no kuj qhia tau ib qho kev kawm rau peb tib neeg ntiaj teb paub hais tias peb ua neej nyob peb yuav tsum muaj lub siab dawb siab zoo, muaj lub siab ncaj, yuav tsum hlub lwm tus pab lwm tus, tsis txhob khib lwm leej lwm tus. Txawm luag yuav txom nyem npaum li cas, yog yus muaj yus yuav tsum pab yus hlub luag, txhob khib luag, txhob muab luag caij tsuj. Yog ntawd yog yus muab luag caij tsuj saib tsis taus luag, yus tsim txom luag, tab sis muaj ib hnub yuav muaj lwm tus tsim txom yus thiab. Yog li ntawd, qhia rau peb tsoom kwv tij neej tsa Hmoob peb tseem ua neej nyob kom peb sawv daws paub hais tias txawm peb yuav tshuav ob kwv tij ntxob ntsuag txom nyem xwb los kom peb ib leeg txawj hlub ib leeg, ua lub neej kom sib hlub sib pab, kom mus li yav tom ntej kom muaj lub neej vam meej zoo li tom ntej. Yog li ntawd zaj dab neeg kuv coj los hais los xaus li no xwb, foom peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo thiab ua lub neej muaj kev muaj yeej mus lawm yav tom ntej rau lub xyoo no mus yav tom ntej. Zoo siab, lub sij hawm no peb mam sib ntsib dua.